Ko Derek Lardelli tōku ingoa. Nō konei taketake, nō Tūranganui-a-Rua, Tūranganui-a-Kiwa. Tōku kōkā nō tēnei taha o te awa, nō Rongowhakaata, nō Ngāti Ruapani, ngā hapū karangatanga maha, o Māhaki hoki, o Te Whānau-a-Kai, o Ngāi Tāmanuhiri. Ā, ka whakawhiti atu ki tērā taha o te awa o Tūranga, Nui-a-Kiwa, ā, ki Ngāti Konohi, ki Whāngārā-mai-tawhiti, ko tōku pāpā tēnā. Ka noho rāua, ka whānau mai, ā, ko au e noho nei. Ā, Tairāwhiti kai runga, Tairāwhiti kai raro, ko au ki waenga. He rerekē ngā, ngā titonga onamata ki ngā titonga o te ao hou. Kua rerekē rawa atu. Engari ki tāku e titiro atu ai, kei titiro whānui atu nā tātou ki te ao e takawe ake nei. Kei reira wētahi kupu ātaahua i whakairohia nei nā e Te Taurāwhiri i te Reo e ngā tohunga o te ināianei hei kupu kōrero mō te āpōpō. Koinā te pai o te ao hou nei, kua whakawhānui te titiro, me te mea nei arā noa atu ngā reo o te ao kua tau mai ki tēnei whenua taurikura nei hei akomanga, hei wānangatanga mā tātou. Ā, ka kapohia ake, ka rarau ake nei, ka whakakīia, ka whakararangihia nei ki te kete Māori nei, kua kite te ātaahua o tō tātou reo. Tō tātou reo rangatira nō te whenua tupu mai ai. Mai te whenua ki te rangi ko tō tātou ao tēnei, ko te pou o te reo kei ō tātou tamariki mokopuna. I runga i tērā ka tuku mihi atu au ki Te Taurāwhiri, ki Te Mātāwai, ki ngā pūkenga o tēnā iwi, o tēnā iwi, o tēnā hapū, i te mea i ahu mai te reo Māori i ērā o ngā kokoru. I ahu mai i te tūturutanga o ō tātou marae. I ahu mai i te whitinga mai o te rā ki te tōremitanga i te pō, koinei tātou e whaiwhai nei i te reo kia taea ai e tātou te tangatanga pai ai i tō tātou reo hei reo mō āpōpō. Koinei tā tātou i tēnei wā. Hei heru taitaha, hai patu taitaha, tae rawa mai.